Tusaanikuuvoq. Aa, ilumoortumik ajorteqqaasippoq. All right. Take a break. Take a break. Take a break. Pingasunngornera aasiit tikilluaritsi Unneqqarissaasumut. Uanga Salimmik ateqarpunga. Eqqaniipporlu aana Bjarne. Aluu, uanga Bjarnemik ateqarpunga. Ullumikkut allaanerulaami iliussaagut. Immaqa takunikuuasi ateqartut isiginnaagassiat interviewertut Hot Ones. Uagut kissartut. Taavalu maannakkut pulaartoraarput the one and only and the Chan. The Chan Man. The Chan Man Kind. Hell yeah. All right. All right. Ja, tikilluarit. Qujanarsuaq. Imminut ilisaritilaarusussinnaavit? Ja, uanga Anda Ortumik ateqarpunga. Kisianni The Chan Mankind, immaqaluunniit Anda Chan. Hell yeah. Taama nalunnginneqarpoq. Naku, Anda Chaninnarmik nalunnginneqarpunga kisianni Maliup kisimi taasarpaat The Chan Mankind. Ja. Ja. Ilimanaq Kalaallit Nunaat tamaaviat nalunngikkaat kinaanersutit kisianni taakkua nalusaatit, arlaammiatagooq naluaat kinaanersutit kisianni kinaavit, sulerisuuvit? Nå, nipilersortartuuvunga. Guitarertartuuvunga. Soorlu guitari ingerlannerusarpara. Kisianni aamma saniatigut elektronisk musiker. Soorlu tassa elektroniskimik nipilersuusiortartoq. Joo. Taava, ja. Ja. So. Nassaarisinnaassavasi immaqa Apple Music imaluunniit Spotify. Ja. Hell yeah. Anda Chan. Anda Chan. Anda Chan. Anda Chan. All right. Sulerilersugununa oqarputit kissartut. Kissartut. Tassa ullumikkut aajuku peqarpugut Hot Wings. Taava Hot Wingsinik tiguseriarluta uku assigiinngitsut chilit neriullunga sakkortutsikkiartuaartut sungiusimannginnatsigu. Taakkuninnga kuilaariarlugit misilittassaagut taava kiisereerutta. Taava apeqqutimik tunissavatsigit. Ja. Taava uaniipput apeqqutit assigiinngitsorpassuarnik ilanikuuagut. Taava immaqa kiisilaariarluta taava tigusisassaagut apeqqutit tulleriiaarlugit pissanganarnerpaat immaqa nuannernerpaat tulleriiaarsinnaallutigit. Tassa soorunami takusinnaavarsi aamma immuuteqarpugut sakkortugunartigisut. Ekstrem peqarpugut. Oh God. Assammiu piupallak. Nå, uanga atatiinnarpara. Kisianni, so, Kalaallit Nunaanni chilit annertuallaannginnamik. Kisianni assigiinngitsut. Taava ukua nassaarinikuuagut, qanoruna. Slap your mama. Qanoruna allaqqasuata? Slap your mama. Slap your mama. Wow. Don't slap your mama. So, medium. Mediumimut allaqqavoq. Taava tulleriiaarpagut siakapajaarlugit soorlu sakkortunerunersoq. Taanna tullia sriracha. Srirachamik taasarpa? Sriracha. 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 Uanga naluara illuat qanoq taasarnersoq. Srirachamik taaginnartarpoq. Srirachamik taaginnartarpoq ila. Hot chili sauce. Taava Tabasco. Nalunngilarsi suunersoq. Immaqa amerlanersi ullut tamaasa nerisarpaat unnukkorsioraangamik. Iluatsitsorsuugatta. Iluatsitsorsuugatta. Encona, Spice Your Life, 1975, South Carolina, Carolina Reaper sauce. Oh. Oh, uanga misilinnikuunngilara Carolina Reaper. Oh my God. No, oh my God. Pissangaqaanga. Asu allaqqagami hotter than hot. Hotter than hot. Oh my God. Ah, kuiseqqaalaariarlusi. Ingerlaannaq ajorteqinaas. Ah, ajorteqinaanga. Uanga ilumoortumik, uanga, I'm weak as fuck. Koo nunguppoq ekstrem immum. Nej. Tassa aana kisimi inuussutissarput. So. All right. Slap your mama. Slap your mama. Chili sauce, wing sauce. Piareerpisi? All right. Tipperiarlusi. Tipperiarlugu. Skål. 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 It's good for now. Uanga siulliullugu aperinassuara. Ila, apeqqusiulleq. Apeqqusiulleq. Aallaqattaarnikuuvutit sumi tamaani. Suna eqqumiinnerpaaq misiginikuuiuk? Canadamiillunga. Ila atikka amerlagamik. Anda Ortu, Samuel Ludvig Stocksmith. Taama ateqarama. Taava Canadamiillunga mittarfimmi tupallutik passera takullugu. Taava ajoraluartumik bookerneqarama. Taava billetsinni atikka tamakkeqqannginnamik. Taava aallanngitsuungajallunga. Taava mittarfimmut unitsitaallunga. Taava eqqarsarlunga. Nå, angerlarama atikka ikilisaaraqassaaq. Aallarsinnaaniassaaq. Ja, aallarsinnaaniassaaq. Nå, kiiseqqilaariarluta illit imaattussavit. Kiiseqqilaariarluta apeqqut aappaa. Una sakkortuallaaq. Ja. Uanga mamarina. Nipilersuutit sananikuusat uummatinnut, imaluunniit kinaassutsinnut, qaninnerpaaq sorleq sananikuuiuk? Amerlasoorparparpassuarnik sananikuuvoq. Amerlasoorpassuarnik sananikuuvunga kisianni ukua eqqissisimanerusut tassa taakkua soorlu arlaannik misigisaqarlunga sananikuusakka. Soorlu aliasullunga, nuannaarlunga, paatsiveeruteqqallunga, nalullugu sussanerlunga. Soorlu eqqumiittumik inissisimallunga, soorlu tamakkorpassuit. Taava soorlu ataasiinnaq taarusunnginnakku, See You Soon EP tamaat taaginnassavara. Okay. Tassa taanna misigissutsit tamarmik tassani atorlugit taanna sanaarivara. Nuannaarpunga, aliasuppunga, bla, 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 au, au, ila. Ja. Assigiinngitsorpassuit. Ja, ja, ja. Taamaammat See You Soon EP. See You Soon EP. Hell yeah. Qaa, nutaamik tiguseriarluta sakkortunermik nutaamik. Qaa, skal vi have en ny? Tak. All right. Maannakkut sriracha. Ja. Sriracha hot sauce. Chili sauce. Una mamarpoq. Jo, mamarpoq, faktisk. Jo, mamarpoq. Ja, ja. Ajorpassaaq. Neriinnarsinnaavara. Altså, tungusunningajapporlu. Suu. Suu. Imaattoq hot wings-erusukkuit, slap ya mama. All right. Immaqa tipperluataarlugu. Naluara sakkortunerussaaq. Qulaanoorpara. Aa, ingerlaannaq naamavara. Nej. Taanna sakkortunerussaaq. Ilu? Nererpalu. Slap ya mama-mi sakkukiginerulaarpoq. Sakkukiginerulaarpoq ila. Naamik, tulliani anginerulaamik imaattuinnassaapput. Imaattuunermi? Aa, ila. Ja, sakkortuumik taanna. Okay. All right, paasivarput. Tulliani siulliussavarput una. Suu, imaluunniit sriracha tamaavia imaattuinnassaapput. Kisianni ilimavara qanorluunniit kingullermi sequmissasunga uanga. Oh my God, unnugu Vichy-mut nuanneq. Nunarsuarmi kinaluunniit kammalaatiginerpaalersinnaagaluarukku kinaassagaluarpat taavalu sooq? Sumut ilisarpit? Kammalaatiginerpaalersinnaagaluarukku. Massakkut kammalaatinnut allanngortinnavianngilara. Ja. Massakkut kammalaatikka. Kammalaatiginerpaasakka. Ja. Imaluunniit soorlu ilassinnaagaluarukku. Nå, ilallugu. Ilallugu meeraq. Oqaatsuumi tagu soorlu uanga kammalaatigerusussinnaagaluarpara soorlu Robert Downey Jr. Nå. Nå, uanga Skrillexiussagaluarpara. Aa, suu, suu, suu. Why? 'Cause, so, qanoq taasarpaa, inspiration. So, inspirationeqarsuarnikuugama Skrilleximut, tassorujuk. Ila uanga metalertartuugama. Taava bandiujunnaaratta taamani. Uangalu suli appittaarusullunga. Taamaanikuuvoq, sulerissaaq. Qanoq ilillugu kisima appissinnaavunga. Taava elektronisk musik ilinniarpara. Skrillex tusarnaartarlugu. Taava, ja. Taamaammat. So. Qanoq nuann' kammalaatiginerpaassaaq. Skrillex. Okay. Okay, apeqqut tullia. Imaluunniit sisamaat. Nuummi suut amerlanerusoraagit, qummukajaat imaluunniit amukajaat? Aana. Imatut oqaatigissavara. Ila Assigiissimassapput qanorluunniit. Kisianni misiginarnerussaaq qummukajaaq amerlanerusoq pissutigalugu qasunarnerugami qummukarluni. Inuuninni suna tulluusimaarutiginerpaaviuk? Tulluusimaarutiginerpaavara angusakka angusimagakkit. Aa, kisiannimi. Soo. Atuarfimmi. Angusakka. Soo, atuarfimmi angusakka. Nipilersuusiornera soqutaanngilaq. Atuakka. Atuarfimmi angusakka naammassigakkit naammaqqaarput. Aana. Soo, ila taamani sinnattoriuaannarnikuuara ila inuppassuarnut appisimaarlunga. Taava inuppassuarnut appisimaartoq YouTube-ikkut isiginnaartarlugit nuannaartorusukka. Soo. Tassa taanna tulluusimaarutiginerpaavara massakkut killiffigigakku ila Roskildemi appikkama inupparpassuupput taavalu. Wow, ilumoortumik. 45 minutter appisimaarpunga, kisianni taanna 45 minutter. Qanoq misigivunga soorlu tammaqqasimallunga appereerama ima misigivunga. Soorlu allaanngilaq susoqarsimanngitsoq. Joo. Soorlu. Ulaqqanaarama isu. Qanoq taassanerpara. Joo. So. Roskilde Festival. Roskilde Festival. Ja, ja. Ima faktisk nerinngit, ukua tigunngilaa taava marluk pereerpagut. Ullumi indslageqavataanngilagut kisianni green screeniliornikuugatta, uagut tamatta taalluta immiunnikuusagut. Uagut naluarput susoqassanersoq kisianni imaasigatta green screenit tunuaniippoq. Taava uagut saavunukaraarluta arlaannik oqaaseqarluta soorlu. Aa, unaana sunarsuaq, susoqartoruna, or whatever. Sunaasinnaavorluunniit. Taava katiterisutta arlaannik ilisiumaarpoq meminngortillugumi atagaq. Taakkua takupallalaarniarsigit. Kissaatiginerpaasara qujanarujussuaq. Oh, inuunerma tamaat una perusunnikuuara. Ilumoortumik. Sooruna una akuerisinnaagipput unaqartoq. Ha? Sooruna una akuerisinnaagipput una vakaaneruvoq una torrannerulluni, kusanarnerulluni, nuannernerullunilu. Kisianni una. Qanoq aamma? Aluu kammakkut, aajuna ummasuutitaara. Aqquserngusinaannassaara. Imaattoq, ilaatigut kiisilaarsinnaasarpoq. Kisianni amerlanertigut naalattarpoq. Kisianni asannittorujussuuvoq, neriorsorpassi. Imaattoq. Ataasiaq kiigunisi keeqqinnavianngilaasi. Oh, ilumoortumik. Takoqqaarakku una imaappunga. Inuunera tassa naammatsippoq. Torrannerusinnaajunnaarpoq. Una takugakku siullerpaarpaavissuarmik. Inuuniuk allanngortippara. Ingasak. Ulluinnarsiutigilernikuuara. Imertarpara ullaakkut tamaviisa qiviaqqaarlugu imaattarpunga. Tassa suliartorsinnaanngorpunga inuunera naammatsittoq. Taamaattarpunga takugaangakku. Kiamuna unarsuaq isertikka? Ha? Uagut tamaaniitsikkusunngilarput naluarput kinaanersoq. Aniniarit ud arlaata. Oh my God. Oh my God, sooruna assut. Oh my God. Uninniarit. Naammaleqaaq. Kusanaq. Ikkiu. Alright. Naluara tissinnarnersut, uagut aamma isiginnaarumaarpagut taakku. Kisianni ingerlaqqinniarta. Yes. Kissartunut. Ja. Aana Tabasco. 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 Skål. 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 Qingannut ingerlavoq. Oh my God. Aa, uatsip. Oh my god. More. Oh, suli misiginerani. Oh, misiginerani. Favorite anime? Favorite anime. Bleach. Oh, Bleach, the big three. Big three, Bleach. It's the best anime. Peak anime. Immaqa imatut oqaluttuarpallassaaq. Ila isiginnaaraangatta, soorlu assersuutigineqarpara Twilight. Ila Twilight immaqa tiguartittarpugut soorlu tassunga nunarsuarmut iluamik. Taanna nunarsuarmut. Kisianni uanga Bleachimi soorlu world buildingianut. Tassunga soorlu tiguartittuarnikuugama. Taavalu taanna taamaannera suli tammarnikuunngilaq. Still. Kuku. Still. Uanga imaattoqqammerpoq. Okay. Uumasuusuuguit suussagaluarpit? Ja. Uumasuusuuguma. Qitsuk. Qitsuk. Aalallarinnerulaarami taakku. Qanoq. Asuliinnavissuaq soorlu uunga imaaliorsinnaaniassaguit nakkartitsillutit. So. Also that. Immaqa frihed taava ila. Frihed. Ila, ilumut. Suli amerlalaarput, ingerlaannaq nuukkusussinnaavit Carolina Reaperimik immaqaluunniit tabascoqeqqaassaagut. Nooqqisa. Naammapput. Nuussaagut. Nooqqisa. Taava. Carolina Reaperimut. Qa. All right. Oqalunnialerama unitsiinnarumaarpoq. Uanga misilinnikuunngilara, suna, torlaq. Qa. All right. Carolina Reaper. Uanga misilinnikuunngilara, naluara misilinnikuunerisi. Uanga misilinnikuunngilara. Kisianni piareersimalaassaagut uunga. Ersinartigisoq. Aat. Aat. Skål. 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 Aamma aalateqqaartussaasimasoq. Taamaappoq annertunerulaarpila. Naa. Uangaannaruna. Oh, takuppoq. Oh, fuck. Oh, no. Oh, no, I made a mistake. Oh, my God. It's a slow burn. It's a slow burn. Assut, eqqarsarniarsarigaluarpunga. Joo. Taava misigaanga silaga aallasoq. Joo. Oh, shit. Ja, imaaliallaannaq allergiskioruttortugut. Carolina Reaperimik. Uummaissui. Joo, immaqa allamik nalunanngilaq. Ilinniagaanni arlaanni dumpernikuuit sunalu? Matematik. Same. Eqqaamagunarpara. Eqqaamagunarpara qanormaa Carstenimoortarnikuusugut ilaa. Carstenimmiatit. Ah, fuck. Oh my God. Kaa, ilumoortumik suna tamaat malugaara. Qanormaa imaattorpoq. Tillerneq. Ai. Oh my God. Ajunngilaq tulliup. Ja, eqqaamallugu una. Qanormaa. Ah, fuck. Ajunngilaq, tullia. Uangaannaruna. Ja, uanga. Malugaara. Kisianni immaqa illit sakkortusinngilaq. Take it easy. Take it easy. Nipilersuut. Illit isumanni. Eqqumiinnerpaaq sunaava? Hæ? Paasinngitsoorpa? Nipilersuut illit isumanni eqqumiinnerpaaq sunaava? Immaqa sananikuusat imaluunniit tusaanikuusat. Asuk. Kaa, ilumoortumik ajorteqqaasippoq. All right. Take a break. Take a break. Take a break. Aana immuk, imerniaq. Pissangaleraluarpugut. All right. Oh my God. Kisianni ajorteriasaassuuma taannartaa unitsiinnarumaarpoq. Kisianni. Aa, eegulu. Or ikkutiinnarlugu soorlu silaaruttuusaaginnarlugu taava viruseqarneq. Oh my God, oh shit. Oh my God. Oh my. Slow burn. It's a slow burn. Allaanngilaq sakkortutsikkaluttuinnarpoq. Joo. Suli allaanngilaq. God. Okay, good. Okay. Joo. Kiaguga tvivlisunnippoq. Okay, aatsaat. Aap. Qanormaa ajortarisiga? Ja, nipilersuut sananikuusat eqqumiinnerpaaq sunaava? Eqqumiinnerpaaq. Eqqarsarniarpara. Bandini assigiinngitsuni ilaanikuuvutit. Ataasiarma imaattoq Among the Stars. Taakku saqqummernikuunngillat. Saqqummernikuunngillat. Eqqumiissuartunut sananikuuvunga kisianni saqqummerneqanngillat. No. Ukua saqqummersinnikuusinneq eqqumiitsutut taavallaarsinnaanngillat. No. All right. All right, allamikappallaarnaqila. Uha, taa. Uff. Misheard lyric suut tusaanikuuigit? Misheard lyrics. Aa, kisianni. Nalunngilara. Qanormaa night. Eqqarsaateqarsinnaanngilanga kisianni aamma uku. Nightwish-ikkuunngillat. Aa, joo. Piaarinanga asaasunga. Diavolo. Te, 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 te. What? Suna? Nightwish-ikkut atugaat, 13 minutsiisissuunarpoq something pendulum eller sådan noget. Oh. Atia takilaarunarami pendulum eqqaamanngilara. Imaattoq pisiarinikuugakku. Hongkongimi livertut, CD-ertut taamani. Taava tusarnaarnikuugakkit ingasaaraq imaallu, live-iugami. Oh. Taava taanna tusarnaarlugu. Sakkortunertaanut pimmat taava nilliasoq. Piaarinanga asaasunga. Diavolo. Tusaatinnikuualu ilumoorpoq. Aa, ilumoorpoq. Ima. Erinarsorlutik tuluttoorput, ilaa? Suu, tuluttoorput, suu. Tuluttoorput, aa. Ima, ikkussinnaassavarsi ima. Ai, imaammi tusaapallanniarsuuk, aana. Aana. Ja, ja. Torrak, torrak. Tusaanngilarput. Torrak tusaanngilarput, kisianni ilissi tusaavarsi. Qanoruna piaarinanga. Asaasunga. Asaasunga. Diavolo. Ilaa tusaassaarsuangaannaanngilaq. Joo. Ilaa. All right. Uanga misigisimavunga sakkortunerusinnaasoq. Tiguseqqissaagut. Tiguseqqissavit? Joo. Naamik. Uanga mamarineruakka wingsitai. Wingsitai. Suu. Maal wingsiuppat. Niutai. Wings. Oh my God, no. Suu, aku niutai. Aamma uanga soorlumi silaga aallarpoq. Aa, uanga taamaariorpoq. Right. Spice it up, spice it up. Soorlu sila aallarpoq. Uanga nungukkami. Nungukkakku, Jesus. Kuisissaanga. Mamaasunnermummi. Der. Ulikkaarniaraluarigaanni qulaa. Qut, aa. Tassa mersuaq. Aap. Oi. Shit. New question. Okay. Second round. Oh, God. I already feel it, man. God. My God. Oh my God. Oh my God. Anginaassanngilarsi. Anginaarpara. Aa. Uanga aatsaat. Uanga. Qanuunerput misigisimavunga aamma. Taakku bulldoggiusakasiit. Soorlu sakkortunerusut ukunanngaarniit. Bulldoggi. Nå, bulldog. Soorpineq. Ja, nuulit taakku. Taakku qernertortalissuit ilaa. Aa. Immaqa qernertormaa sakkortunerusimassagaluarpoq. Nuakussuarpa. Still. Kunnani. Filmikuinni suna inuttaq ilinnut assingutissinnaavigit? Jackie Chan. Inuuninni maqaasisaqarpit? Uterteqqikkusutannik. Soorlu pinerpoq. Maqaasisarpara. Immaqa maqaasinagu kisianni eqqarsaatigisarpara. Kisianni aamma ilaa soorlu imaattarama ima eqqarsaatigalugu, imaallaraanni. Ja, ja. Soorlu naluneqarluni. Aap. Soorlu. Soorlu Anda Channiup assersuutigiinnarlugu. Aap. Inuinnarlunga, soorlu. Aa, ja, ja, ja. Naluneqarlunga oqaannaraanni. Eqqarsivilluni pisussinnaallutit. Aamma ima maanna. Naa, eqqarsivillunga pisuttarpunga. Aap. Soorlu imaanna ajorpunga soorlu illoqarfimmi. Anda Chan. Kisianni soorlu unaana soorlu misigissuseq soorlu, soorlu naluneqaannarluni. Aap. Soorlu tassa. Ja, ja. Suna love language-eraajuk? My love language. Altså, yes, I'm just inussiarnersuuvunga. Aap. So, I'm trying to be inussiarnersoorusuppunga. Kikkunnulluunniit. Usiana apeqqut kingulleq nassaarivara. Uffarlutit quisarpit? Taamaaseqqammerpunga. Uagutsinni? Naamik, ilissi. Oh my God. Roskildemi. Roskilde Festivalimi immikkut uagut appittut, immikkut imaattoqaratta. Artistit uffarfii. Taamaalla. WC-liaqqaarnissaq qigalugu quiutigiinnarama. Joo, uffarlutit quisarpit. Joo. Come on. Oh my God. Angerlarsimaffinniunga. All right. Apeqqutit tassa nangippagut. Isumaqarlunga ilarsuit kisimik atortussaallutik. Right. Anda, qanoq ippit? Naa, ajorpallaaq. Ajorpallaaq. Ilumoortumik ajorpallaanngilaq. Ajorpallaanngilaq. So, takorluukkanni imaassuarlunga, ja, oqalunneq ajulissaanga. Taanna niisorarsuaalissaanga. Immuutiguat. Niisorarsuaalissaanga. Tamakkutoraangama, so, qasiluttutoraangama niisoraannalertarama. Kisianni ukua ajunngillat. Ilumoortumik. Qulaa ajunngilaq kisianni. Una toratta. Kisianni malugilaaginnarpara annikitsumik soorlu silanga aallartoq. Tassa. Aa. Kiiserusuppit? Hæ? Imaami. Kiiserusuppit silimik? Aa, naa. Naamik, naamik. Oqamaata. Imaami. Ikuallassuartoq. Ja, ja. Imaami tullianissamut. Hoi. Sakkortunerulaarsinnaavoq. Taakku qernertuumik. Niisorartoq. Asuk. Qernertuumik taakku. All right. Anda, qujanarsuaq maaniissinnaagavit. Ila. Qujanarsuaq. Ila. All right. Ja. Qujanarsuaq. Qujanarsuaq. Nuann. Nuann. Oh my God. Ila sigguk ikuallassuaq.